Kumríksudung appíng Mising ram kolopé Dimple Doley YouTube channel sopé. Ngolu silo dung Pasighat sé, ngoluk Moyad movie dok gaan shooting ila dung. Odokké ngo video ngém dékko dinko bimapé dungai, ajjoko personal problem kala. Odokké ngo supak kolokké noluk kolopé lomna lomna video ngém bipé émna sestayé. Sé ngolukké Priyanka bí, bísin ngoluk Moyad movie so dung. Odokké nolu appíng ngok video sém skip mapé kala dute kapé kapé ngolu shooting idagji. ওচৰত যা, ওচৰত যা, ওচৰত যা। নাই, নাই, নাই। Ako dress change dung, hair style change. Pompi ba. Hi. মোৰ অৱস্থা চা। পাগলী হৈ আছো। ক্লিপ দিয়াচোন। এছিষ্টেণ্ট। কোনটো লগাম, কোনটো? Ako change dress. Dress change, hair style change. Pompi ba besara বৰষুণত তিতি তিতি পদং জুচু জুচু Pompi ba. তলত গাড়ী মাৰি দিছে সেইকাৰণে। Nolu change tobon? Change থাকবো, আৰু তিনজনকে দুগদা। বাবাদাৰ মোবাইলটো ক'ত আছে? আপোনাৰ video sém skip mapé kala dutok. Ngolukké siyum sokké gílangkula lotta somané sin dung, lotta somané sin dung ngolu léngkanyé. Silo ngom actress dok assistant bana diya, odokké makeup artist dok assistant double, odokké double dok poisa dé maddiko paison kinma. Supak katok bíkké looks tintangké ikabo, tinta dong sém ngo kalíksuyadak, odokké nolusin lubidak bíkké tinta dong okko looks dé kapé yadakji. Ngokké betu এতিয়াতো বহুত best আৰু বহুত ধুনীয়া লাগিছে। Thank you. W come. So shooting pala addiko mépodan. Mépo apot pé ai dékkona mépodan ne. Dékko mépo. Odokké ngo Moyad shooting dok mane drama crew dém dekhai latoma, ngo drama il dunam dok kintu gaan shooting sokkém dekhai dun dunam. Appíng kala. Mane drama dokké dém ngo lorok diko allow mana. Édéna doi dé. Émpila gaan sokkém dekhai dun nolum. Silo ajjoko mépodakasin, médírakasin, pododé omadak do mépodagai, supak ola ajjoko médír beya. Ekdom. Location dém léngkan bito, ngolu okol shooting idugi. So, supak nolu location dém léngkan biyé, ngok sehera ngosum katé lumun nohobo no. Upload কৰিম। ঘৰত গৈ মানে ধুনীয়াকৈ edit কৰি মানে। Hé kato jaga sé. Kapé kangkandakji mane lumao. Ngo tu gílíngai kuma bidung, sogung ukum ko molik gela pak dulirung. তাহলে তো পাহাড়ে কাইক দে আসছে। Ngolukké supak Pasighat so pack up kabong, supak ngolu Karkar lo gíyeku, Karkar lo ako ngolukké lotta soman dung, ngolu gíyeku supak. Bole baba kaibur gídokubo. Ranaghat dolong. Ngolu dukko ikubo supak. Ngolu shooting kori bulu ai. Ngolukké baboi bu. Podong. Night so solilung ngolukké. Podong ola jog arang kulung. এই তাইক কৰি দিব লাগে বোলে। Ngolu supak Karkar sokké duglen takkubo, ngolukké shooting hek kabo, podo podo pé ngolu dugla gídakku, aipé yumakang, odokké nolu ngok channel sém subscribe bilang, comment bilang aru appíngé share bilang.